Nomber di Tata y di Yu y di Spirito Santo. Señor sea cu boso. Rumannan, laga nos confesa nos picanan, pa nos por celebra na un manera digno e misterionan sagrado di nos fe. Señor, tene piedad di nos. Cristo, tene piedad di nos. Señor, tene piedad di nos. Ora Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan y hiba nos na bida eterno. Laga nos reza. Señor nos Dios, bo palabra bo ta papia cu nos pa medio di bo Yu, Jesucristo. Nos ta pidi bo, habri nos curason pa nos tende bo palabra so, pa nos no tende bo palabra so, pero comprende y bibe tambe. Yuda nos ward'é den un bon i nobel kurason kaminda e lo duna fruta ku ta keda te den siglo di siglonan. Lektura for di buki di Proverbionan. Ora ta dependé di bo, no tene bon for di esnan ku meresé. No bisa, Ai bolbe mañan, e ora ei mi ta duna bo e, siendo bo tin'é. No plaña maldat kontra bo próhimo, siendo e ta biba banda di bo sin ta sospechá nada. No buska pleito sin motibu ku hende ku no a hasi bo nada malu. No envidiá mal hende i sigur no sigui nan ehèmpel. Pasobra Señor ta repudiá esnan ku no kier tin di aber kuné, pero esnan ku ta tende di dje, e ta anda ku konfiansa. Señor ta maldishoná kas di mal hende, pero ta bendishoná ogar di hende hustu. E ta hasi chèrchè di chèrchadónan orguyoso, pero humildenan e ta duna su grasia. Palabra di Dios. E refran di nos salmo ta, Hende hustu por drenta den presensia di Señor. Hende hustu por drenta den presensia di Señor. Señor, ken por hospedá den bo tènt? Ken por habitá bo sero santu? Esun ku ta hiba un bida drechi, ku ta praktiká hustisia i ku semper sa papia bèrdat. Hende hustu por drenta den presensia di Señor. Esun ku no sa papia malu di hende, no ta hasi daño na su próhimo, ni no pone su kara na bèrgwensa. E no tin lei ku hende ku no ta sirbi, ma ta honra es ku honra Señor. Hende hustu por drenta den presensia di Señor. E no ta konfia su sèn ku gran interes. E no ta laga nan susha su man pa e lanta falso testimonio kontra hende inosente. Hende hustu por drenta den presensia di Señor. Aleluya, alelu, aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, alelu, aleluya, aleluya, aleluya. Bo palabra ta un lampi pa mi pia, Un lus riba mi kaminda. Aleluya, alelu, aleluya, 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 aleluya. Señor sea ku boso. Proclamación di Santo Evangelio di nos Señor Jesucristo, segun San Lucas. Den e tempu aya Jesus a bisa e multitud, Ningun hende no ta sende un lampi pa tap'é despues, ni pa pon'é bou di kama. Ta riba un standaard ta pone e lampi, pa tur ku drenta kas haya lus mira. Pasobra no tin nada skondí ku no ta sali den publisidat, no tin nada sekreto ku no ta keda deskubrí i ku no ta bai den den klaridat. Paga bon tinu kon boso ta tende, pasobra esun ku tin kaba lo haña mas tantu ainda, i esun ku no tin, asta e poko ku ta ku e ta pensa ku e tin lo kita for di dje. Palabra di Señor. E lampi no ta pa pone bou di kama, Señor a bisa, of pa pa tap'é. E lampi ta pa pone den halto pa e por iluminá henter e kas. Kada kristian ta un lampi asina. Dia di boutismo, padrino a sende bela for di bela di Pasko pa tuma asina lus for di Hesus i sende den alma di e mucha di su iha. For dia di boutismo e lus di Dios a keda sende den alma di un kristian ku a batisá. Es foi momento di bautismo e ta un lampi, un lampi sendí, un lampi ku ta resplandesé ku lus di Cristo. Da. Pues eh, su bida mester ta asina. Mester ta un lampi. E salmo responsorial di awenochi A describí kiko ke men ku bo bida mester ta un lampi. Laga mi lesa su frasenan. Ta bisa asina, Esun ku ta hiba un bida drechi, ku ta praktiká hustisia i ku semper sa papia bèrdat, esei ta lampi. Salmo ta sigui, Esun ku no sa papia malu di hende, no ta hasi daño na su próhimo i no ta pone su kara na bèrgwensa. Esei ta lampi. I e salmo ta sigui, E no tin lei ku hende ku no ta sirbi, ma ta honra es ku honra Señor. E no ta fia su sen ku gran interes. E no ta laga nan susha su man pa e lanta falsu testimonio kontra hende inosente. Si tabata algun di e frasenan di e Salmo diesinku ku nos a lesa. Pues nos por bisa ku tambe aserka ku lampi ta un esposo ku ta fiel na su esposa, ta un lampi ku ta resplandesé. Su fieldat ta konosí, su amigunan sa ku e no ta faya ku su esposa, ku ta fiel, ku ta un bon tata, ku ta kuida su famia. Su koleganan sa esei, su amigunan sa esei, su bisiñanan sa esei. I asina e ta resplandesé, ta un lampi, un bon esposa, un esposa kariñoso, un ama di kas, un bon mama. Tur su amiganan sa esei, tur su koleganan sa, tur bisiñanan sa ku e ta un señora, un señora di di gran respet, di gran respet. Esei ta e lampi, e yunan, muchanan ku ku ta ku ta obedesé, ku ta respetá, ku ta studia bon, ku ta komportá, ya kaba nan ta resplandesé manera un lampi. Un kristian ku tin un profeshon, sea kualkier sea, i ku ta kumpli bon su profeshon. Hende hende ta bisa e ta e ta un hende ègt, hende honesto, hende hende ku ta hasi bon tur kos. Esei ta e lampi. Esei ta e lampi. I asina aki, asina aki nos tin ku evangelisá e mundu, no ku boka, no ku boka. Tin yen profetanan ku ta bati bleki riba kayanan. E mundu ta kansá di e batimentu di bleki aki. Tin, tin, tin sobreabundansia di palabra. E mayoria ta palabra fofo i palabra bashí òf palabra falsu. Nos tin ku evangelisá pa nos ku e resplandor di nos bida, resplandor di nos bida, ku un ehèmpel diario, bèrdat? Komo esposa, komo esposo, komo yu, komo profeshonal, komo komo un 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 kristian, un yu di Dios. Si si nos bida lo tabata asina, tur tur kompania e promé kos ku lo tabata nan lo tabata lo lo a buska lo tabata un kristian. Bo ta un kristian? Bo ta un katóliko? Wèl, nos ta aseptá bo. Pasobra nos tin garantia kaba ku lo bo ta honesto i bon profeshonal i bon hende. Asina, esei ta, esei lo tabata un garantia. Pero no tur lampi ta, ta sende asina. Hopi lampi ta saka huma pretu. No tin flam kasi, pero huma pretu, berdad? I, i esei, esei ta un antitestimonio, un antitestimonio. Ta kere ku kada un di nos A a saka un huma pretu di piká na sierto momento. P'esei Palabra di Dios ta bin pa animá nos pa drecha e mecha, drecha e mecha di lampi pa e resplandesé ku e flam puru di bida di Yu di Dios, di bida di Kristu Hesus. P'esei semper nos por drecha, p'esei semper nos por nos por lanta e flam. I ta bon pa nos drecha e lampi na tempu. Pasobra tin otro otro historia ku Señor a konta den Evangelio, ku tabatin sierto señoritanan bobo ku no tabata wòri muchu ku nan lampi. Anto ora Señor a yega, nan a kuminsá drecha, pero ya tabata lat, porta a tranka i nan a keda den skuridat. Es mihó Mihó probechá e palabra aki tambe, bèrdat, pa pa drecha e asuntu. Laga nos lanta para, ruman. Laga nos pidi Señor bini na nos auxilio, laga nos resa.